Gancha kiti hi bol engset lou ding, chule gancha ganhing kiti na na chu nel val lou ding jong ahi. Cha jong hi silchal hi ve leu chun asuh lunghang kha un hi ta, ta hi. Kei lungdam na um am ati a. A gari khu toh kina bang jing a. Akia hata hota sit gut. A gari ni imacha thilse bol lou hi la lunghan man a. Hiti ahi, gancha kiti hi. Chapa jong ho hello hi la sakol nunga kha chi a hele keng a sai lhu. Cha saipi jong khu ipi jeh a lunghang hi di tam ve ve jeng u cha ho ekate puma kitol ho no kha pi ta. Chule cha chapang pa jong hi cha mu hi di ha ipi ham khan cycle a kitol pen a ha lu chu pi le pen to i to. Ho mu jong. Cha jong hi saipi e kisuh lunghang kha hi di ha, cha kha del le jing a, lou jao hi de hin. Hiche hi Assam hi tei ding ahi. Assam a hi forest a kona saipi hung doh ji a. Cha chu alunghan teng le mi adel le jing. Tele mi in jong asuh duh pi ji ahi. Hia saipi hi kicho lunghang kha di hi tijat a um a um jing. Amu amangcha del le a ta chu mola pei a keng a chot jing. Chea jong hi gamleng mi khat hin. Chea saju ha. Hiche hi kap dinga gon hi mai thei te hi a ta ho. A khut te kidel pi ji. Boxing thim tah bang jing a. Hia kho kap hita ha a. Cha saju jo khon kap gopa ho bol cha hita. A keng a koi te chu ko meithal a ipi ha ha kilhah sah ta. Cha hi kit le tourist ho ham khat in lim la ding ati a. Kangaroo chu aga nai val a ahile, alung hung hang ahi di ha. Anote aum jeh a ho protect bolna dinga venbitna dinga ho. Kangaroo hi alung han teng le side keng a keng a mi achot toh khut na. Hitia hi um ji. Hichea hi kit le mi mengcha nom ta. Ana tou thim het het cha lah lha a, lah lha jong chu pata ve ta. A keng a aga peh kit na lai seh na ve tau alung hang a chung lama. A, pahcha bom ahin nolha, luchang tah a sepi. Ina gancha na na jong chu bol engset na ahile chu ama jong engset ji a them a them ahi ti het ngai ahi. Hichea jong hi, hiche kelcha ha, ipi ha, hiche gancha vah pa hin, a gancha vahna kul suhtheng ta tile, a gancha hon cha nang ka kul sunga ipi nong kibol ham ati a del le jing ta. Hia hi, gancha hi nel val lou ding ahi kati na ji chu chu cha cha hi ahi. Ipi chu hile hiche video ana ve ho jouse na umna mun cheh uva Pakai Pathen phattheina boh hen. Love animals and care for them, because the world look more beautiful with animals. Gancha lungset ding ahi.